the two sport world champion, Superlek. Right over here. First question is for Seksan. If the result would have been different tonight, would the future of your career have changed in how you saw your future? Or no matter what happened tonight, you wanted to keep fighting and continue your legendary career? คืนนี้ถ้าเกิดศึกษาแพ้คิดยังไงอนาคตของมวยไทยอนาคตของครับผมสวัสดีครับถ้าผมแพ้ในคืนนี้ผมก็ยังชกต่อครับผมยังทำหน้าที่การต่อสู้มวยไทยไปเรื่อยๆครับเพราะว่าสำหรับผมคิดว่าแพ้ชนะมันคือเกมกีฬาครับผม He said if he had lost tonight, he still would continue his career, and he says, it's Muay Thai, and it's a sport, and there are going to be days where you win and lose, and he still feels like he has it. I just have one more question for you, Chatri. It seems inevitable that Superlek and Seksan have to fight again. So how do you determine where to have that fight? Because it's two Thai legends, so Thailand kind of seems like they deserve it, but at the same time, the reception they've gotten from North America is crazy. It's really crazy. helped the expansion. I was shocked. I mean, Superlek got a bigger ovation than Haggerty. I was shocked. So it is possible that we would do Seksan versus Superlek too in the U.S. It's very possible. I haven't thought about it, but I said, is that a possibility? Definitely, because that fight is a huge global fight. It doesn't matter that there are two Thais. These are the two pound for pound best strikers on the planet. People want to watch that. It doesn't matter what country you're from. They want to see the beauty and the artistry and technique of the pinnacle of striking arts. Valdemar, Cage Side Press, question for Superlek. How do you feel about the American fans yourself? Do you think that how much they love you shows that America is really coming to appreciate Muay Thai because of the efforts of Nak Muay like yourself? คิดแฟนๆอเมริกันเขารักอยู่แล้วเราอยู่คิดยังไงเขาแล้วก็อันนี้สิ่งที่แบบเขารักอยู่แล้วก็มวยไทยจะเป็นมันใหญ่ขึ้นมากกว่านี้คิดยังไงก็ ก่อนอื่นต้องขอบคุณครับขอบคุณบอสชาตรีที่ได้นำผมมาชกที่อเมริกาผมดีใจมากนะผมดีใจมากที่ว่าผมจะได้มาโชว์แม่ไม้มวยไทยในอเมริกาผมอยากให้ทุกคนในอเมริกาได้เห็นว่าคนไทยศิลปะแม่ไม้มวยไทยมีลูกที่อันตรายสามารถโชว์ให้ทุกคนได้เห็นได้ในวันนั้นครับ I'm extremely grateful for the chance that I have here. I want everybody all over America and the world to see how incredible Muay Thai is, the danger, the excitement, everything about Muay Thai. My next question is for Seksan, who may only use to no one. The American fans absolutely loved you for your exciting fighting style. Liam Harrison also giving you so much credit. Do you think that you're the most exciting fighter in one championship due to your chaotic and aggressive style? นี่คำถามนี้สำหรับพี่ศึกษานะครับพี่คิดว่าตัวเองคือนักมวยที่ตื่นตาตื่นใจมากสุดในวันไหมครับเพราะว่าสไตล์ของพี่คือการบวกการเดินอย่างดุเดือดมากเลยครับครับผมสำหรับผมก็ชกรูปแบบสไตล์นี้ตั้งแต่ชกมวยไทย5 ยกแล้วครับผมก็อยากชกให้สนุกให้ประทับใจพี่น้องแฟนมวยประทับใจโปรโมเตอร์แบบนี้ครับผมก็ถ้าผมยังอยู่ในสังเวียนวันแชมเปี้ยนชิพวันลุมพินีผมก็จะชกแบบนี้ไปเรื่อยๆครับเพื่อให้พี่น้องแฟนมวยมีความสุขครับ My style of fighting I've done for the longest time ever since I was fighting in traditional Muay Thai. I will continue to fight in this style because I want to capture the hearts and minds of all the fans all over the world. Romero with Story Fight Podcast. Question for Seksan here. What does it mean to you to know that you're the last fight
of Liam's legendary career? นี่คำถามนี้สำหรับพี่เสกสรรนะครับ พี่คิดว่ายังไงที่พี่ได้เป็นคู่ชกสุดท้ายที่จะได้ชกกับนักมวยในตำนานเลียมแฮร์ริสันครับ ครับผมก็ดีใจมากๆนะครับที่ว่าพี่เลียมเมดิสันได้เลือกผมให้เป็นคู่ต่อสู้ของเขาเพื่ออำลาแบบสังเวียนอย่างนี้ครับผมก็รู้สึกดีใจมากๆแล้วก็เป็นเกียรติมากๆผมก็ชอบพี่เขาชอบพี่แล้วก็รักพี่เขาครับเพราะว่าพี่เขานี่คือตำนานนักมวยต่างชาติครับผม I am extremely happy and extremely grateful that he chose me to be his final fight. I absolutely love him. He's an absolute legend of the sport. Thank you. And Superlek, amazing fight, way to finish, beautiful finish with the elbow. Was this something that you saw coming in that was going to be an opportunity for you, or was this something you came up with in the middle of the fight? คำถามนี้สำหรับพี่ซุปเปอร์เล็กนะครับ การวันนี้คือจบเกมปิดเกมใช้ศอกสวยงามมากเลยครับ นี่คือสิ่งที่พี่คาดหวังไหมครับ หรือมันคือสิ่งที่ทำให้พี่ตกใจเลยครับ จริงๆแล้วผมซ้อมมาครับผมซ้อมมาโดยตรงเลย เพราะว่าผมดูจังหวะของไฮเกอร์ตี้มีจังหวะหนึ่งที่ไฮเกอร์ตี้จู่โจมแล้วก็ทำลายผมคิดอยู่บนเวทีว่าถ้าผมชกวันนี้ผมไม่ชนะไฮเกอร์ตี้แน่นอนผมเปลี่ยนแผนเป็นการเดินเข้าหาไฮเกอร์ตี้แล้วก็รอจังหวะไฮเกอร์ตี้ปล่อยหมัดเท้าออกมาแล้วผมก็ชิงจังหวะนั้นเพราะว่าจังหวะหมัดกับจังหวะศอกมันถึงก่อนหมัดทำให้ผมคิดว่าถ้าได้ดอกนี้ไฮเกอร์ตี้น่าจะอยู่ไม่ได้ This is actually something I trained for. I know that when you use an elbow, the elbow would get there before the cross. So I was just waiting for the opportunity to hit him with the elbow because I know Haggerty's got a very strong cross. This is something that I thought about during the fight. When I was in the fight in the beginning, I thought that if I fight in this slow, methodical style, there's no way I can beat him. So I switched to a more aggressive, fast style, and I ended it quickly. Thank you. And Mr. Chatri, the brand continues growing. The One brand continues growing in the U.S. It's safe to say that tonight was a complete success. The arena looked full. The fans were electric. Can you share with us any other states that you're looking to get into here fairly soon? Several state athletic commissions have already approved the global rule set, and Rich Franklin, VP here at One, is leading the charge, and he's going state by state. And so I think, it's been very receptive. Obviously, we're very encouraged by the fans. I think only there's two properties, combat sports property in the world that could fill Ball Arena, and that's UFC and One, right? That's it. There's no other organization in the U.S. that can do that. And you guys saw the fan reaction. It was insane. The energy throughout the whole night, the cheering. It was insane. Couldn't hear yourself speak. It was just an incredible, epic night. For me, I think, for me personally, this was the greatest one championship event we've ever held, for many reasons, right? Because again, we had DJ retiring, we had Liam retiring. It just is so much full of magic. Thank you. Dan Cool, Combat Press. First question for Seksan. You're one of the greatest Muay Thai fighters in the world. And we see you come in here, the weigh-ins, the press conference. You almost look like you're bored. What goes through your mind when you're getting ready to fight? คำถามนี้สำหรับพี่เสกสรรนะครับ พี่เสกสรรคือนักมวยหนึ่งที่เก่งที่สุดในโลกเลยครับ ตั้งแต่การชั่งน้ำหนักการชกคือดูเหมือนพี่แทบจะน่าเบื่อเลยครับ เหมือนจะเบื่อเลยครับ นี่คือเป็นยังไงครับ ครับผมสำหรับผมก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองเก่งที่หนึ่งนักมวยไทยที่เก่งที่หนึ่งในโลกครับผมเพราะยังมีอีกหลายคนครับที่ว่าเก่งกว่าผมครับผมแล้วก็การที่ว่าผมได้รับมอบหมายชกแต่ละไฟต์เหมือนการชั่งน้ำหนักค่าน้ำอย่างนี้ถ้าเราแบบรู้หน้าที่ครับเหมือนที่ว่าเขามอบหมายให้เราก็ต้องทำให้มันเต็มที่ครับแล้วก็มันจะเกิดความสำเร็จแล้วก็นำมาแบบชัยชนะครับผม I definitely don't think I'm the best in the world. There are plenty of fighters who I think are better than me. But when it comes to weigh-ins, when it comes to all my responsibilities, if I stick to them, everything will go smoothly.
and Superlek. You've just been blazing a path through all of the striking arts, and you got up there, looked Jonathan Haggerty in the eye the other day, and you looked like it was a foregone conclusion that you knew you were going to win that fight. Was there anything surprising about what happened? คำถามนี้สำหรับพี่ซุปเปอร์เล็กนะครับตั้งแต่พี่มาชกอย่างนี้คือพี่คือแบบเหยียบทับผู้ชกทุกคนเลยครับวันก่อนนี้ตอนพี่ซุปเปอร์เล็กเผชิญหน้ากับแฮกเกอร์ตี้พี่ซุปเปอร์เล็กคือมองเข้าลูกตาเขาเหมือนเรารู้ว่าเราจะชนะมีอะไรเกิดขึ้นในการชกที่ทำให้พี่แตกตื่นแปลกประหลาดเลยไหมครับ ก็จริงๆแล้วอย่างที่บอกครับผมอยากมาชกในอเมริกาผมอยากโชว์แฟนๆให้ทุกคนได้เห็นว่าผมคือคนไทยแล้วก็อยากทำให้ทุกคนเห็นว่าคนไทยคนนี้ก็สามารถโชว์ให้เห็นได้ในรูปแบบไม้มวยไทยครับ I just wanted to show that I'm a Thai fighter. We Thai fighters are strong and have amazing skills that can be showcased all over the world. Finally, Chatri, you've got these two guys on stage. We had Rod Tang here a year ago. How are we going to get these guys in a cage together? You never know. It's a possibility. What I'm enjoying is, bringing the world's greatest strikers to America. We have a differentiated product. Of course, we show all the disciplines. I say we're like the Olympics of martial arts. In one night you get to see the very baddest men and women on the planet in different martial arts disciplines. And I'm just shocked that, both of these guys don't speak any English, and yet you heard the ovation, before and during the fight and after the fight. It was crazy. So I'm just grateful to the U.S. fans, and we'll definitely be bringing back all the greatest strikers from around the world to U.S. soil for sure. All right, just a couple more questions here, and then we'll wrap the press conference. Question for Superlek. During your victory acceptance, you mentioned that this was a big opportunity for your community, and you had a mission you were working on. So I wanted just to give you an opportunity to speak about what the $50,000 bonus meant for you and your community. คำถามนี้คือไปสำหรับพี่ซุปเล็กนะครับที่ก่อนนี้พี่พูดว่าโบนัสนี้มันจะช่วยพี่มากเลยครับอยากรู้ว่าตังค์นี้จะเอาไปใช้ทำอะไรช่วยใครได้บ้างครับ เงินที่โบนัสจากบอสชาตรีมอบให้ผมก็หนึ่งเลยก็คือพ่อแม่ครอบครัวเอาไปดูแลพ่อแม่ดูแลครอบครัวครับสองเลยก็คือตอนนี้ผมเปิดยิมมวยไทยอยู่ในกรุงเทพผมต้องดูแลน้องๆทุกคนประมาณเกือบ10 คนได้ซึ่งโบนัสที่บอสชาตรีมอบให้นี้ช่วยได้อย่างมากเลยครับเพราะว่าทุกคนล้วนเกิดมาจากความจนแล้วต้องการที่จะดิ้นรนเหมือนกับตัวผมเหมือนกัน I am super happy that I got this bonus. First of all, the money, it's gonna go to help support my family, my parents, that's how I got here. Also, I recently opened a gym in Thailand, Superlek Training Gym, and I've got 10 or more young fighters there that I'm ready to support. This is John from Knockout Media. It's kind of a two-part question for Chatri. You being here for Denver for 2 times and the great reception, will you come here again? And are you surprised about the Americans, about the knowledge of Muay Thai? Because we all love the Thais here. Yeah, definitely. We love Denver. The original plan was to come to Denver to honor the birthplace of American mixed martial arts. Of course, the sport of mixed martial arts was actually born in Japan, I think in the early 80s. And then obviously 1993 here in the U.S. So that was the intent. But, we love Denver and Denver loves us. So, it's pretty crazy. But actually, I think half the audience flew in from out of state. So that was also another surprising thing for us. I think it was 95%, in terms of capacity, attendance. So it was great. Much better than we expected. So I do think that we will come back to Denver for sure, definitely, yeah. Thank you, Denver. All right, that'll do it for the 1168 Denver post-event press conference. Everyone give a round of applause to Superlek.
All right, thanks.